sooviksite hakata Eesti presidendiks? Ei taha. Ei taha? Ei, ei, ei. Palk on hea. No. Mis palk? System error. Aastal 2021, juunikuu esimesed päevad ja varsti-varsti hakkab Eesti endale presidenti otsima. Aga keda ei ole, on Eesti presidendi kandidaadid. Kui raske see saab ikka olla? Kui raske on siis leida Eestile presidenti? Läheme ise otsima ja selleks on mul kaasas oma delegatsioon, suvereporter Dominika. Kameramees Andres. Paneme minema, läheme otsime Eestile presidendi. Esimesena pakuks muidugi ennast, aga kuna vanus pole piisav, suundume linnast välja, et leida suure südamega kandidaat, kes raske koorma enda kanda võtaks. Põlluaas. Jah, Enn Põlluaas ju, on üks kandidaat. Enn Põlluaas on küll. Kas tema peaks saama Eesti presidendiks? Mina arvan, et no ma ei tea. Õigemine oleks nii, et rahvas valiks presidenti, siis on õige. Praegu on riigikogu ja valimiskogu ja mis need seal kõik on, aga õige oleks ikka nii, et Eesti rahvas valiks Eesti presidenti ongi kõik. Ma arvan, et rahvas võiks valida presidenti. Meil ei ole kandidaat isegi. Ainult üks kandidaat, Enn Põlluaas. No, ühest ei piisa. Tuleb ikka veel rohkem saada. Kust me leiaks mõne kandidaat? Et oleks valida, peaks neid rohkem olema. See on küll tõsi, jah. Ises tundub ju hea amet, no. Palk tuleb korralik. Palk oleks hea, midagi. Jah. Elukoht. Jah, alkohol, prii. Ma arvan, ikka erakonnad peavad selle presidendi kandidaadi üles seadma. Teie saaksite inimesena presidendina hakkama? Piiramatu võimuga kuningana. Nagu kuningad vanasti olid, siis saaksin kindlasti. Aga president peab ilmselt järeleandmise tegema palju. Meile tuleks ettepanek kandideerida. Kas te kaaluksite seda varianti? Liiga noor selleks veel. 40 on piir. Palju teil? Natuke rohkem, aga ma tunnen ise, et ma olen liiga noor selleks veel. Okay. Kogemus ei ole piisavalt. Isenest ma saan aru, teile see valmis olek võib-olla aastate pärast oleks olemas. Kõike võib juhtuda, ei tea, mis selle võtta toob. Presidendi korst ei ole või? Ei ole. Kus juures vahel on presidendi kilu. Et ülemise presidendiga siis oli Viimsi laadal, olid, nad müünd oma kilu ristmedalu ja nad olid siis presidendiga kokkuleppe teinud, et nad panevad sellele presidendi kilu nimeks. Aga kas ma panen siis 2-1, kui sina las ikka? Okei, tahad eraldi kotti? No eks jääb vana siis, kui kedagi leita. Milline võiks üks Eesti president olla? No, mina ei oska seda öelda. No, umbes Lennart Merimoodi. Teate, kes on president? Kaljuleid. Jah, Kersti Kaljuleid. On ta head tööd teinud? Ma ei tea, ei. Poliitika huvita mind. Üldse huvita? Noh. No, okay. Eks ta midagi ikka teinud on. Keegi peab seal koha peal olema. Noh, siin on räägitud mitmest inimesest, aga keegi ei ole öelnud sellist kindlat sõna, et tema kandideerib. Kindlat sõna ei tea ju keegi, kus sa seal tead. Meie oleme kaugel sellest ju. Meil pole ju kellegi läbi käimist. Kuulge mehe, et teiega siin on väga tore, et äkki ise kandideerite. Ei. Sooviksite hakata Eesti presidendiks? Ei taha. Ei taha? Ei, ei, ei. Palk on hea. Mis palk? Ma olen pesonar. Presidendi palk on hea. Noh, presidendi palk on olla. Seal vana oli seal rohkem enam vaja. See on paras mees, jah. Valiksite ta? Ja, oleksite muidu talle hääle andma? Ei. No, kas asja maksama ajal? Siis oleme kõik tead, kus. Me otsime Eestile presidenti. Ah, soo. Mina ei kõlba selle jaoks. Ei kõlba, jah? Ei. Miks te ei kõlba? Peab aelaga meest ootama jäädes. Seame presidendi leidmiseks kuulutuse üles ka ei, tähed alati ei. Kohila bussipeatused teadete tahlile. Pakkuda tööd. Tööd Eesti presidendile. Keeline peab olema, kes on ilma näinud ka ega siis. Ringi liikum. Asjaga peab ikka kursis olema. Siis. Nii, palk? Palju. Palju tal on? Palju on presidendil palk? Mina ei tohi küll ütlema, kui ma ütlema vale, et ma ei tea. Kriminaalne karistus
Puudub. Presidendi palk selgus 6661 eurot. Selle raha eest tasub küll tööd teha küll. No ma räägin. No, mis sa veel tahad? Ma mõtlesin, et ma võiks selle siit kära nagu lõigata. See on ka hästi oluline. Et ausus, hoolikus, täpsus, kohusetundlikus, hea pingetaluvus, hea tervis ja füüsiline vorm. Need on ka väga olulised ise. No, muidu. No, lihtsalt tõmmata kriipsu siia. Ja need ka. No, aitäh. Väga tore. Et sealt saate numbri, kui ümber mõtlete. Jah, jah. Oleme oma presidendi kandidaadi otsingutega jõudnud üsna täbarasse olukorda. Kandidaate, kes tahaksid saada Eesti presidendiks, lihtsalt ei ole. Aga nüüd oleme jõudnud otsingutega väikesesse külla Rapla küljeal Kodilasse. Ja lähen vaatan, kuidas siin läheb. Kas siin on hakkaid mehi naisi, kes tahavad saada Eesti Vabariigi järgmiseks presidendiks? No ei tea, meie kandid on siin ikka rohkem siin EKRE. EKRE teema peal. Ja. Ongi nii, jah? Ikka Põlluaas vist, jah? Põlluaas, jah? Ja. Arvate ka nii, et Põlluaas saaks saada? Arvan küll, jah. Miks siis tema? Ma ei tea, me oleme siukesed... Noh, kuidas öelda siis? Vene aja inimesed nimelt. Et põhimõtted, mis ta siin Riigikoguski oli ja on ikka meelt mööda meile ühesemaga. No aga see ka nüüd õiges ei ole, et ainult üks meest kandideerib, et rohkem ei olegi praegu kandidaate. Ei olegi, jah. Kes igal juba ei osta, ei arva siin mitte midagi ja... Jah. No, ma siis küsin otsa, et kas te ise ei tahaks hakata Eesti presidendiks? Ei. Liiga tõsine amet on minu jaoks. Et ei, las, kes tegelevad selle poliitikaga, las nad seal siis kandideerivad ja juhivad seda värki. Milline peaks president olema? Noh, nagu nad siin kõik räägivad, ta peaks olema rahvast ühendav ju. Ma mitte siin kiilulööja, nagu siin igal pool meediaski ta siin välja tulnud on. Ta on ju niimoodi, noh. Aga ma tuleks aitaks sulle näiteks selle kuhugi vedada, hea meelega. Siin ma olen nagu käedki külge panna. Aga sinna abikaasa vedad. Siin ei ole siis selliseid mehi naisi. Ei vaadi. Selliseid nagu ei tea olevat. Ta, mine tule välja. Kas ma saan õigest aru, et te tahate presidenti, te tahate riiki, kus need väiksed kohad taas ärkaks ellu? President, kes aitaks nendel kohtadel ellu ärgata? No jah. Oleks te tarvis? Ei, no oleks loomulikult tarvis, miks ei oleks? No jah. Ma olen üldiselt selle poliitikaga päris hästi kuursis. Ma vaatan nüüd Riigikogu infotunde ja kõike siin, et mis siin riigis toimub. Nii et... Kule, aga mis sa arvad? Kellega võiks siin veel rääkida? Kellele seda ideed võiks välja pakkuda? On sul siin mõni mees? No, on küll. Sõber. Jah. Sõber on üleval, ma arvan. Tule nüüd, Eintsa! Mis on üles? Kuulge, mehed, ma otsin Eestile presidenti. Eestile presidenti? Jah. Jaa, kohe lähen. Koos selle toru jupiga näitan, et näidu, millest tööd vaja teha on. Ei, päriselt, olete valmis. Mina ei hakka elu sees, mina ei elu... Suur mure on Eestil. Meil on ju ainult üks mees, kes on öelnud, et tema kandideerib. See on ju Henn Põlluaas, aga rohkem ei ole kedagi. Jah, aga kui tema hakkab vastu, siis võib üks kõik suvaline hakata ju. Tema võis küll ju, kui... Aga kui rahvas peab ka toetama, minu mõelest presidendi valimised on üldse valed, et teda Riigikogus valitakse ja mina mõtlen seda, et peaks olema presidendi valimine rahva hääletusel. Öeldakse, et ühte inimest ei saa valida, teist inimest ei saa valida ja täpselt ta nii on. Teil on, ma näen selline plaan paigast, et te mõelnud selle asja peale, tulge ise Eestile presidendiks. Kui te tehakse ettepanek, kandideeriksite? Ei. No okei, okay. Teie oleksite valmis kandideerima Eesti presidendiks? Ei mingi juhul. Tuleb lihtsalt ära valida ja ongi valmis. No ega meie ei oska siia valida. Rahva valikut nagu ei ole ja mis meie ei oska siia midagi öelda. Rüütel, Ilves, kes teie eeskujud oleks? Rüütel. Jah. Arnold Rüütel oli mu lemmik president. Eesti, ma olen üldiselt ise, olen Eesti sissepoole
inimene. Ja praegu ma sellepärast ei taha üldse, ma teen ühte liistu tööd ja jään oma kingade juurde, on ju, et mida sa kõige paremini oskad, mis sulle meeldib teha, seda tuleks teha. Mida te siin praegu teete siis? Sanitaartehnika, toru tööd, kõik sise välis olen ma selle peale, aga praegu teeme sisetööd. Abi on tarvis, ma tahaks aega naela sisse lüüa. Naela me siia torusse ei löö, sellepärast see hakkab lekkima. nii on, jah. Aga ja. Äkki see midagi muud teha? Noh, ma annan näha, et siin on ühendus. Nii. Ja see omavahel kokku panna, aga üks asja. Me tulime siia kodilasse, et küsida, otsida Eestile presidenti, presidendikandidaati. Nii. No, kas sa teate siin lähedal, kes võiks olla selline Eesti presidendikandidaat? Meil kohe siin lähedal, küla vahel siin. Ma tulen ise. Ongi nii? No ikka. Okay, meiega sellist nalja ei tee, me võtame väga tõsiselt. Ah, sa võtate tõsiselt? Vaat siis ma ei teagi. Aga mulle meelib teie hakkaja vaim, no, et ikkagi... Ma olen alati hakkaja. No miks teie sobiksite Eesti presidendiks? No ma olen sükkane paras võimukas inimene. Aha. Mm-hmm. Milline Eesti oleks, kui teie oleksite president? No ei tea, selle kohta... Kuidas te paistaks väljas poole? See on väga raske öelda neid, jah. Kui niimoodi väga tõsiselt öelda. Aga teate, siis te peaksite Kadriorgu ka vist kolima ikkagi. Jah, ma küll, jah. Oleks te valmis? Ma olen jalakäija inimene, ma autoga ei sõida ja... Mm-hmm. Et jah, ega... Siis ma pean olema seal paigal, jah. Oleksite te parem president kui näiteks Kersti Kaljuväe? Ei, kindlasti mitte. Ei, kindlasti mitte. Aga Henn Põlluaas? Ma ei ole hariduski nii palju. Ma ei käi valimas ka mitte. Olete siis väga apoliitiline, aga president on, peabki isehest olema selles mõttes, no, apoliitiline. No, aga tegelikult tähtsus seal ei ole. Ma ei tea, miks meil Riigikogu nii palju üldse seal on. Võiks ju olla nüüd 3-4 inimest ju. Okei. Okay. Aga kui me siit kodilast või ütleme Eestist ise presidendi kandidaati ei leia, mitte ühtegi paremat, kes Henn Põlluaasale vastu hakkaks, kas te siis olete nõus tulema kandidaadiks? Ma ei teagi üldse, kes seal Riigikogus on ju. Ma lihtsalt tean, neid on nii palju seal, aga kes nad on, ma ei teagi. Ei, praegu on ainult üks mees on öelnud, et tema kandideerib, see on Henn Põlluaas. Ja mina teda ei tea. Mina teda ei tea. Sellepärast ma viid otsin. Ja. mina teda ei tunne, et ma ei tea, kes ta siukene on. Iga ühes võib saada kandidaat tulla välja. Maa inimese jaoks on ta täitsa põhivõõras inimene, nii et ma ikka paneksin ja siukse, keda ma ikka teaks. Kas ma tahan pai tohin teha? Ma ei tee. Lähme poodi. Me lähme poodi ära enne, kui ta tõmbab puidu küljest ära. Võib sinna panna ka lamba, ükskõik niisugus lammas see on, musta peaga, valge peaga, hall, must, tuleb odavam, tükki maad. Odavam, see on amet kui selline. Ta on täiesti mõtetu amet Eesti riigile. No aga teate, praegu ongi see, et ainult üks mees on öelnud. Ärge seda teleks küll pange. Ainult üks mees on öelnud, et tema kandideerib presidendiks, on Henn Põlluaas. Henn Põlluaas, jah. Aga rohkem inimesi ei ole. Ma küsin teie, kas kui teile ettepanek teha, kas teie hakkaksite Eesti Vabariigi presidendiks? Ei, mitte mingil juhul. Ei. See pole minu jaoks. See ei ole minu jaoks. Eestil pole presidenti vaja. Tal ju mingisugune roll ikkagi on. Minu mõelest piisaks ka peaministrist. Ongi kõik. Ärge seda teleks küll pangu. Diplomaatilised suhted, igasugused välisviisid, võibolla suurtes kõrgetes organisatsioonides kohal käimine. No meil on nii kui nii üks liit ainult.
Kuidas? Meil on nagu nii ainult üks liit ju. Kui Euroopa Liidus oleme ju. Sealt tuleb ju kõik, mis öeldakse, mis tegema peate ju. Varsti on niimoodi, et... Kõik ikka ei öelda, et põhiseadus on meil ülem kõigist Euroopa Liidu direktiivides. See oleneb, kelle jaoks see põhiseadus on. Ei, Eesti Vabariigi põhiseadus on see, millest ei saa, noh, mida Euroopa need direktiivid ei saa sellest üle minna kuidagi. Ja, aga olete te näinud, et meil Euroopa, tähendab, Eesti põhiseadus kehtiks Eesti Vabariigis? Olete te näinud seda? Tegelikult põhiseaduse järgi olen mina tööandja. Ma olen teie kõigi tööandja. Põhiseaduse järgi. Rahvas on ju võim. Sa mõtled siis nendab riigiametnike ja... No, me oleme nende tööandjad. Presidendi tööandjad. Me anname tööd politseile, päästeametile, kõik saavad meil tööd ju. Me oleme tööandjad ju. Aga edasi, aga tegelikult mis toimub? Ega mul ei olegi midagi viga, mul on ainult üks elu. Ma elan ise enda jaoks. Näen natuke teen tööd siin ja kõik on hea ja kõik on happy. Aga Eesti Vabariigi presidendiks, kui tuleb selline pakkumine? Võtab vastu. Eesti riik kutsub. Isiklikult. Jah, teie. Milleks? Ei. Ei, ei ole. Nagu Henn Põlluaas jääbki ainsaks kandidaadiks ja mitte kõige teiste... Aga väga hea, Henn on ju tore kandidaat ju. Aga, mis mul Hennu vastu on? Aga konkurents teeb alati ju asja paremaks. Ei. Ei, Henn on tore mees, las Henn olla. Ei lasta olla, aitab küll. Ei taha, jah. Jääb sest pädevusest puudu või mille taha siis jääb? Mina tea, ei noh, hakkama saab iga tööga kõttega, pea otsas ja käed jalad ka terved ja. Keeled suus? Keeled suus, noh, nii pärast kui võrd, saab hakkama. Pikapäeva lõpuks jõuame juhuslikult Purku külla, kus elab mees, kel on palju autosid. Neid ta demonstreerib meile heal meelel, kuid ise eelistab jääda anonüümseks. Astun sisse. Oota, kas seal ma ei tea, kas on vajate, kas kui seal algal midagi. Aga mingi pedaale kassi vajuta, ta seisab siin oma sõna või kuidagi kivide asjadega. Kuule, see tuleb küll korda teha. No, mul on tegelikult asja, noh, kenneka laadimised, aga seisab üks asi. Ta on 78 või 80 aastat, ta on tegelikult on luksus auto. Aga... Oota, mis auto ta on, ütle mulle ära. Ta on 78 aasta Datsun. Tehnikas teate, et seda on, noh, päris palju on ringi ratsitud, teda on nagu 90-ndatel kunagi üks mees ehitas taga otsus nagu üles saetud ja siis no, ma tahan siia paremad rehvid saada ja laiemad veljed ja saada. No, viis käiku, rallikäik ka? Rallikäik peab olema seal Mitchell ikka. Aha. See sõidab? See ma ei sõidab. Ka kõik on poolel ja ei ole jõudnud nagu. Ütleme nii, et käima läheb. Palju sul autost kokku on siin? Koos prakkide kõige kas 17 autot. Pikapäeva lõpuks on meie Toyotast saanud 87. aasta Nissan hoopis tükis. Tomi, kus me täna käisime, kuidas sina rahu leid? Kas me leidsime selle kõige parema presidendi kandidaati üles? Meie käisime igal pool, me käisime Kohilas, Kodilas, Raikülas, Raplas, nüüd oleme me Purkus ning mitmed kohad veel. Aga mina arvan, et meie otsingud peaksid jätkuma. Me leidsime väga usaldusväärsed kandidaadid, aga nad peavad ka kindlaks jääma oma otsusele. Nii kaua, kui nad kindlaks ei leand, me vist peame jätkuma. Tegelikult võib ju presidendiks saada ükskõik kes. Elu on meie endi kätes. Ja inimesed võiks üldse oma soovid ausalt välja öelda. Nii nagu need inimesed, kellega näiteks meie täna kohtusime. Ja mina võiksin ühel päeval olla kultuuriminister. Ausutades ma ei saa aru, kuidas see presidendi kandidaadi otsing nüüd niivõrd keeruliseks osutus. Inimestel oleks ju võimalus ronida välja oma väikeses urgastes ja minna Kadrioru lossi jalga sirutama. Tomi, milline tänases kandidaatidest sulle kõige sügavama mulje jäätis? Mina ikkagi ütleks, et Ahto sellepärast, et tema oli täna see, kes esitas kõige tugevamad poliitilised argumendid ning kandis enda lubaduse, et ükskord, kui rahvas saab valida, siis astub tema välja ja annab enda kandidatuuri.